Buhay sari-sari. Kailangan po sa Indoga Boss. Ako po si Noel Viquilio, Vice Grand Skipton kang Alpacaparo. Ngayon po, siya po tangonyan sa Barangay Calawag, Naga City. Nagtopo kita ng breeding program sa mga akit. Ang katuyang main objeto, istabangan ang mga kakian. Hearing man po tabi, ako nagpapasalamat sa kong pag-iriba sa kooperasyon nito sa kuya. Hearing man ang mga taong nagtarabang igdi sa programang initabi. Nakula po ako nagpapasalamat sa Indo. Salamat po. Ako po si Joey Hernandez, Master Initiator 2 pang Padian Chapter Alpacaparo. Ini pong minanaal daw. Halos nakul na po kaming activity na ginipo. Tapos ini po bali special ini kasi 31st anniversary kang Padian Chapter. Pagmukna po kang Padian Chapter. So, nagpiding kami na aga para sa mga kaakian kang pitong zona digdi sa Barangay Calawag. Sarap po yan sa programa bilang community service kang Alpacaparo. Kunya po, bako lang po kami solo igdi ibo ka ng event na ni coordinated po kami sa Barangay Calawag, lalo na si Cap Peñaflor na nagtawag sa mga oras sa venue in place, tapos nag-assist man po sa iba may pangaipo. Bali, at yan pong hapon may program po kami ginibo para sa Padian Chapter. May mga bisita po kami maarabon. Special mention po si Mary. Bilang sarong fraternity po sa Naga, gusto itong i-emphasize na kami, ako lang pong fraternity, kundi nagtatabang po kami sa community. Yan po ang sarong main goal. Salamat po. Sa karan kang samuyang konseho sa panginginot ni Kapason Peñaflor, asin kang samuyang pag-iriba sa barangay. Grabe po ang pasasalamat ni sa Padian Chapter. Kami po ang napili niya bilang beneficiary kang feeding program ninyo. Happy 31st chapter anniversary Alpacaparo. Long live. Congratulations po sa 31st chapter anniversary kang Alpacaparo. Hali po kikagawad ni Linda Medinilla. Asin sa bilog na council kang Calawag sa pamamayo ni Maria Corazon Peñaflor, ang samuyang kapitan. Asin tayo niya ang napili ng Calawag na tawananing feeding program ang mga aki. Bawala pong mga aki, pati na po mga gurang na kasarakot na. Salamat po. Nagpapasalamat po ako sa Padian Chapter Naga City sa sendang feeding program. Nakabali po ang senior citizen kang Calawag. Happy 31st anniversary. Yay! Yay! Marina Agar sa Indoga Boss. Ako si Marcelita Belmes, maestra kan Calawag Elementary School. Ngunyan po nagkakaiguan ni feeding program ang Alpacaparo
Padian Chapter, digdi sa Barangay Calawag. Dakula po ining oportunidad para sa mga kaymanwa, para sa mga tao digdi sa Barangay Calawag kasi sa urok niya sa mga kaakian dahil sa itinataong tabang kang Alpha Kaparo. Asin po nakikisumarong man ang barangay, ang Calawag Elementary School sa Maray Nagibong Iniyo. Dakulang pasasalamat po kan Calawag Elementary School sa Alpha Kaparo Padian Chapter. Salamat Alpha Kaparo. Mabuhay. Coming from SW. Kalawag. Ay, nagkasigas ka na din. Pasasalamat po sa Moyang Tropa na Alpha Kaparo Padian Chapter 31st anniversary. Pasasalamat sa mga nagdirigdi sa pagkakan at tinaumi. Asin sa atyan, iba pa kaming event na dadaluang ng mga team naga. Bilang sa Gabos na sis and brother, salamat man sa pagtarabang sa pagluto kanyo sa pagkasikaso. Sa Gabos, salamat. Happy anniversary, 31st, Padian Chapter. And nagpapasalamat man kami kay Kapitan Asun Peñaflor sa iyang mong tinaw, asin magayla tinaw sa muyang place. And sponsor niya sa kasi Councilor Vidal Castillo. Salamat po. Sabi ko lang, long live. Like, share, comment, subscribe.